Jos erbyn hyn yn gweithio yn Blaen y Ffestiniog. A ni'n gweddio bydd Duw bendithio ti yn dy waith dy fywyd, y bywyd chi fel teulu yn y lle yna. Fel o'n i'n sôn bore yma, mae cyfriadau'r wythnos yn wedi bod ar sgrin, ond atgoffa chi am y cyfle gweddi bod ni'n cyfarfod mewn grwpiau ar nosbarth cyntaf y mis. Ac felly, heblaw bod yna rhyw newydd gewch chi wybod, ond y bwriad yw o leia cyfarfod un grŵp yn ein tŷ ni, fydd yn yr Eglwys Newydd, ac yna grŵp arall yn tŷ Lois, a yna Lois Adams yn yw, a felly grŵp arall hefyd yn hi Lois Dafydd. Felly dyna'r bwriad ar nos Fawrth, a bydd cyfarfod gweddi am 7:45. Ydo gweithgareddau gwahanol ar y sgrin. Jyst nodyn atgoffa chi am gwneud te a brechdannau ar gyfer pobl digartre sydd yn digwydd yn achlysurol, ond tro ni yw wneud yna'r ail hygel o fai yng Nghapel y Tabernacl yn y dre. A jyst eto bod angen gwirfoddolwyr, mae angen 4 torth o brechdannau a 3 o bobl i helpu os yn bosib. Felly os oes wyddolwyr ydych chi eich yn gallu gwneud, neu os ydych chi weld Liz neu Lynn, bydd ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Ac yn wythnos nesaf, os diwedd bydd Emyr yn arwen ni yn y 2 oedfa. Nawr, ni dechrau'r oedfa yn iawn trwy alw yr enw yr arglwydd yn gilydd. O arglwydd yw ni yn diolch ti am dy ofal a tharpariaeth ti ar gyfer ni yn ystod dydd heddi barod. O ddim ni diolch ti. O ie, bod yn barod ni wedi cael gwledd wrth fyfyrio a'r gwirionedd amdano ti, a'r hyn ti'n datguddio i ni trwy daid. Diolch ti bod gyda ni heno arglwydd, y Duw byw tragwyddol, yn fugail, personol, gofalus arno ni. Un sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid, un sydd wedi rhoi fywyd yn ein lle ni, fel bod ni yn cael derbyn i fywyd ei arglwydd. O'n i'n gweddio heno wrth ni ddod yn hyd at ein gilydd. Ie, bydde ti trwy'r ysbryd lan yn rhoi ffresni ni wrth ni addoli. Ie, bydde ni'n ymwybodol bod y geiriau ni'n canu ar yr hyn ni'n weddio a'r gair yn cael ei ddarllen a'i gyhoeddi ni, bod y pethau fel petai yn bersonol i ni, bod, a ni'n gwybod yn wir, bod ti'n gwybod yn union beth sydd angen ar ni hyn, ac yn cyfarfod angen hwnnw yn dair di. Arglwydd yn ei gweddio i ti'n arbennig rhoi awdurdod a dy nerth i Jos wrth fe'n harwen ni. Yn gweddio fydde fe'n ymwybodol o'r ysbryd yn gweithio ynddo fe a thrwyddo fe. A bod ni yn gwybod, bod ni wrth adael i cyfarfod ar Duw byw heno yn yr oedfa. O adryd yn gweddio, i ti wneud yr hyn, i ti gweld yn dda, a ni wedi gallu yn bendithio ni. A dwi'n gwygoniad, di enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, noswaith dda, ni gyd yn iawn. Mae o, wirioneddol yn fraint cael bod efo chi braf, cael bod nôl yn Caerdydd hefyd. Lydia a Fina wedi gwario 3 mlynedd yma, dechrau bywyd priodasol, ond fel o'r Hodds yn sôn, di bellach symud wel i fi nôl fyny i'r gogledd, eisiau braidd gallu dweud o'r acen, ond di Lydia, di cymryd yr cam anferth na, yr big cultural kind of bridge na, mae wedi gofio croesi o fynd o Caerdydd fyny i'r gogledd. Cewch chi ofn iddi wedyn sy'n mae'n ffeindio hwnna. Ond fel yr oedden ni'n dweud, da ni yna oherwydd da ni'n teimlo,
Dew di roi ardal ar ein colonna ni. Di tyfu fyny yn y balas, ddim yn rhy bell, o blaen di gwybod fod di bod yn lle anghennus ar sbel a fod angen, really, fod galwad yr angen i Gristnogion fynd i fyw yna, i weithio yna, i rannu bwydau nhw, i rannu newyddion da, a dyna pam da ni yna. Da ni'n mynd efo cwpl arall, amazingly wrach da chi'n nabod, Sean a Megan Morris, sydd ar hyn o bryd fyny yng Nghanarfon yn Caersalem. Maen nhw yn trio prynu ti ar hyn o bryd, da ni di llwyddo a da ni newydd symud fewn, actually, pethefnos yn ôl. Ond hefo'r calon yna fwy na dim i weld ardal sydd am, mor hir di teimlo pwysa, anobaith a tywyllwch ac yn teimlo fel mae angen gwaith newydd i ddechrau yna, a angen i Gristnogion fod yn halen y goleuni, i fod yn mynd fewn, i fod yn rhannu newyddion da, ac i weld be da ni'n gweddio, di yr tref yna ar fryn, sydd literally, da chi yn byw yng nghanol y mynyddoedd, yn dod yn ddinas wedi ei oleio ar fryn. A felly, really yn gwerthfawrogi gweddio chi. Mae o wedi bod yn gost iddyn ni. Mae o ddim wedi bod yn hollol hawdd. Dwi wedi hyn oed newid rôl ddim rhy hir yn ôl i fod yn gweithio yn yr ysgol fatha swyddog rygbi. A felly jyst gwerthfawrogi gweddio chi dros ni fel teulu, dros ni fel tîm, a fod Duw, yn ein arwain ni i fod yn neud y gwaith yn fanna. Ond i jyst dechrau'n amser ni, ond i jyst eisiau darllen cwpl o adnodau sydd wedi bod yn significant iddyn ni ar ein siwrna ni, a'n meddwl sef o'n jyst yn agor ein amser ni'n dda i glywed y geiriau yma cyn iddyn ni ganu. Salm 62, mae Dafydd yn deud hyn. Yn wir yn nyw yr ymdawela fy enaid, oddi wrtho ef y daw fy ngwaredigaeth. Ef yn wir yw fy nghraig am gwaredigaeth, fy amddiffynfa fel nam symudur. Dyna di'n gweddi dros yr ardal da ni wedi symud fewn i, ond dyna di'n gweddi ni dros Gymru gyfan, ynddo? Fod pobl yn dod i brofi Duw fel y graig yna, y gwaredigaeth yna iddyn nhw. Fod nhw yn profi beth bynnag sy'n mynd ymlaen yn bywyd. Pa bynnag fawr y storm, lle bynnag maen nhw, fod ganddyn nhw craig cadarn o dan i'w traed nhw. Craig cadarn newyddion da Iesu Grist, be mae o wedi wneud dros ni. A felly, da ni'n mynd i ddechrau ein amser ni yn canu, dwi'n meddwl, emyn 362, cuddio'r nen gan niwloedd di, pechodau blin foes, mi godaf drem i Galfari, mae'n olau wrth y groes. Me
Wel, ein darlleniad ni heddiw yma, mae'n dod o Marc penod 10, adnodau 17 i 27. So na i ddarllen rheina allan iddyn ni. Wrth iddo fynd i'w daith, rhedodd rhyw ddyn ato a phenlinio o'i flaen a gofyn iddo, athro da, beth a na fi etifeddu bywyd tragwyddol? A dywedodd Iesu wrtho, pam yr wyt yn fy ngalw i'n dda? Nid oes neb da, ond un sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odineba, na ladrata, na cham dystoliaetha, na cham golleda, anrydedda dy dad a thfam. Meddai ynta wrtho, athro, yr wyf wedi cadw'r rhain i gyd o'm ieuenctid. Edrychodd Iesu arno ac fe'i hoffodd, a dwedodd wrtho un peth sy'n eisia yn ots. Dos, gwerth y cwbl sy'n gennyt a dyro i'r tlodion a chei drysor yn y nef a thyrd canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair ac aeth ymaith yn drist oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth ei ddisgyblion, mor anodd fydd hi i rai gyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Syrdarnwyd y disgyblion gan ei eiriau, ond meddai Iesu wrth yn strachefn. Blant, mor anodd yw mynd i mewn i deyrnas Dduw. Yma'n haws i gamel fynd trwy graen nodwydd nag i rywun gyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Synasant yn fwy byth ac meddent wrth ei gilydd. Pwy yntau all gael ei achub? Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion y mae'n amhosib, ond nid gyda Duw. Y mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Na i weddio, wedyn, na ni fynd ati i parhau i ganu mawl a'n gilydd. Ia, Arglwydd, diolch am dy air di. Diolch i fod o'n fyw ac yn rymus, a dy fod ti heno yma isio cyfarfod hefo ni, lle da ni. Ble bynnag da ni ar hyn o bryd yn bywyd, Arglwydd, ble bynnag mae'n wythnosau ni wedi bod fel, ble bynnag hyn o ein diwrnod ni wedi bod fel, Arglwydd, ti eisiau dod a siarad iddyn ni. Ti eisiau dod a'n codi ni, ti eisiau dod a hoelio'n sylw ni unwaith eto ar y hyn sydd o bwys go iawn. Sef chdi, Iesu, mab i'n Duw, nath ddod lawr atom ni, nes di, cyfarfod yn ei lle oedd ni arni a dod a rhoi bywyd newydd iddyn ni. Felly, heddiw ma, Arglwydd, dwi'n gweddio y bydde ti yn codi yn eneidia ni. Da ni'n ymwybodol iawn o pob dim sy'n mynd ymlaen yn ein byd ni ar hyn o bryd. Mae'n hawdd, Arglwydd, edrych o'n gwmpas a teimlo jyst yr pwysau yna yr hyn sy'n mynd ymlaen. A da ni'n gwybod, da ni'n bwyda personol mi fydd heriau hefyd. Ond heddiw yma, heno yma, Arglwydd, da ni'n gweddio y fydde ti'n siarad. Trwy dy ysbryd glân di, fydde chdi'n dod a ddim yn gadael iddyn ni aros yr un peth. Ond heno yma, Arglwydd, fydde chdi yn agor ein llygaid ni i weld, chdi, i weld yr hyn ti wedi'n galw ni i. Dy fod ti wedi'n galw ni i dy ddilyn di, i roi popeth mwyn fod dy disgyblion di, Arglwydd. A felly, Arglwydd, ni'n gweddio fydde ti yn tanio ein colonna. Fydde ti, yn danos iddyn ni yr gobaith rhyfeddol sydd ganddyn ni yn dy enw di. Amen. Da ni'n mynd i ganu, unwaith eto yn gilydd, da ni'n mynd i ganu, 309 a 308 a'n gilydd. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeuant am bob bai, a oes hedd a meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai, oes medd Duw o'r nef yn eglwyr. Mi ddarperais arber llawn, y mae hedd a gras a chysur gen ein rhoddion parod iawn. Oh, 'Wan, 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 '
So eisiau dod â neges, a teitl neges yma ydy Oes unrhyw obaith. Dyna di teitl neges, a mae gen i gwestiwn iddyn ni wrth i ni ddechrau, a mae o'n cwestiwn da ni'n gofyn i'n gilydd trwy'r amser, cwestiwn yn aml iawn dwi'n siŵr, da ni ddim hyd yn oed yn meddwl amdan pan da ni'n ateb y cwestiwn yma. Y cwestiwn ydy, sut ydych chi? Dyna ydy'r cwestiwn, sut ydych chi? Yn aml iawn, dwi'n ffeindio fy hun yn ateb hwnna, heb feddwl, dwi'n yn bad sti. Da ni'n iawn yn dan. Dal i fynd, reit da. Fel na'n aml iawn, da ni'n ateb yr cwestiwn yma. Da ni'n gofyn o hyd yn gilydd, sut ydych chi? Ond go iawn, heno yma, dwi eisiau jyst ni stopio am eiliad. A jyst meddwl i'n hunain. Jyst gadael i'r cwestiwn yna, jyst cael o fewn yn i chdi bach. Sut ydyn ni go iawn? Sut ydyn ni'n neud? Be di cyflwr mewnol ni, ysbrydol ni, meddyliol ni, hen yma wrth iddyn ni ddod at ein gilydd? Ges i'n haro'n ddiweddar wrth i'r pennaeth fel ni'n sôn, di dechrau swydd newydd yn gweithio yn ysgol Moelwyn yn Blaena, yn rhannu hefo ni ac yn deud wrth iddi glywed gan sawl disgybl yn yr ysgol fod i erioed di gweld gymaint o blant yn stryglo fel maen nhw fydd yn yma. A ni ddeud, tybed ai hwn ydy effaith yr 2 flynedd dwytha, da ni'n gweld hynna'n enwedig efo criw blwyddyn 7 oedd yn hollol newydd hefyd, ond ni'n deud fod o wedi fod yn blwyddyn arbennig o anodd yn yr ysgol. So be ni jyst stopio meddwl am eiliad, sut ydyn ni? Falle bod ni yn fflio ar hyn o bryd. A mae hwnna'n beth gret, falle bod pethau i weld yn gret, ond falle bod chi'n teimlo chydig bach fel dwi wedi bod yn wneud yn ddiweddar. Falle bod chi'n teimlo eich bod chi chydig bach ar eich gliniau. Falle bod chi'n teimlo bod yr hyn, da ni wedi bod trwyddo dros y 2 flynedd dwytha yn dechrau dal fyny. Y blinter yna, pwysau yna, y stres be bynnag ydy o fod chi'n teimlo fo yn dal fyny a fod ni chydig bach, dwi'n bo, os byswn ni'n hollol onest, chydig yn overwhelmed efo pob dim sy'n mynd ymlaen yn y byd mawr ac yn ein byd bach ni hefyd. Wel, yn y stori da ni newydd clywed wedi ddarllen iddyn ni, da ni'n cael ein cyflwyno i dyn ifanc cyfoethog. A be da ni'n gweld ydy o'r tu allan, da ni'n gweld dyn sydd efo popeth sydd angen, popeth i weld efo'i gilydd. Ond be da ni'n weld yn y stori ydy, reit ar y dechrau, be mae'n neud, mae'n disglin o flaen Iesu ar ei luniau. Pam? Achos, fod popeth i weld efo'i gilydd o'r tu allan, o dan yr arwyneb, os chi'n gofyn efo go iawn, sut wyt ti? Mae'n desperate. Mae'n chwilio. Mae'n edrych o gwmpas, mae wedi bod yn edrych o gwmpas yn bobman, a dio heb dod o hyd i unrhyw beth. A felly, mae'n dod o flaen Iesu ar ei luniau. A dwi'n meddwl, iddyn ni heno yma, da ni angen gwybod, os da ni mewn lle tebyg, os da ni'n teimlo chydig bach ar ein gliniau, ddim yn gwybod sut allan ni parhau, da ni angen gwybod fod yna gobaith, fod yna gwahoddiad yma hen yma i'r rhai sydd ar ei gliniau, i'r rhai sydd ddim yn iawn, i'r rhai sy'n barod i ateb y cwestiwn yna yn hollol onest, a ddim jyst deud, mae'n bad, dal i fynd, da ni'n iawn. I'r rhai sy'n barod i ddeud, chi wybod be, dwi yn stryglo, dwi ddim yn iawn, dwi wedi blino, dwi'n teimlo hi'n drwm arna i o hyn o bryd, a dwi'n gweddio, os da chi'n y lle yna heno yma, bod ni'n clywed gwahoddiad Iesu iddyn ni, a oedd Iesu'n deud, mae yna obaith. Cwestiwn arall iddyn ni, a mae hwn yn gwestiwn, dwi'n meddwl fi chi wrach yn stryglo i ateb chdi bach mwy. Cwestiwn yma ydy, be ydych hoff gan chi erioed? Os ydych chi gofio ateb hwnna, os ydych rhywun yn gofyn i chi, pwy ydych chi, dwi'n gofio cael ateb, favourite song ever iawn, be fysa fo iddo chi? Be fysa chi'n gallu deud, sa'i gallu gwrando ar y can yna, pob diwrnod o hyd sy'n byth yn laru arno fo. Dwi'n gwybod be fysa hwnna iddo chi. Os ydych chi'n pwyso fi'n galed, a dwi'n hoff o'n gerddoriaeth, os ydych chi'n pwyso fi'n galed, a mae hwn lawr i'n had i, really. Dwi'n bo, hyn oed os chi yn gallu deud bod eich tad chi di influensio eich teis chi o music, ond i fi, can U2 ydi o.
A can o'r enw, I still haven't found what I'm looking for. Mae'n rhaid fi ddeud, dwi dal yn meddwl, best album ever, Joshua Tree, 1987, dwi'n meddwl, mae hwnna reit fan yna. A hwnna diolch i'n had, i'ch nath o ffortsio fi rando iddo fo, pan o'n i'n ifanc. Ond ni, wrth y modd, ac o'n i'n gweld, dwi'n bo, plant, os ydych chi wedi gweld yn ddiweddar, ffilm diweddara Sing 2. Sa'n ein chi wedi gweld Sing 2? Dwi wedi gweld Sing 2, dwi wedi gweld Sing 1, a mi oedd hwnna'n awesome, a dwi angen gweld Sing 2. Ond o'n i wrth y modd yn gweld, caneuon Sing 2 ydy lot o caneuon U2. Mae Bono yn y ffilm, a I still haven't found what I'm looking for, ydy fel anthem, basically, y ffilm. So dwi'n fel, yes, mae'r genedlaeth newydd yn mynd i cael mwynhau pa mor amazing ydy'r caneuon U2 yma. Ond lle dwi'n mynd efo hyn? Pam y gan yma? Wel, dwi'n meddwl, anthem Sing 2, still haven't found what I'm looking for. Ond beth ni'n weld ydy, dyn ifanc cyfoethog yma da ni'n gweld yn y stori. So ni'n probably'n deud, mae'r gan yna, I still haven't found what I'm looking for, i weld yn anthem i fywyd o hefyd yn dydy. Be da ni'n weld o'r tu allan ydy, dyn ifanc cyfoethog sydd efo pob peth, ond eto ar ei luniau o flaen Iesu oherwydd, he still hasn't found what he's looking for. A felly be mae'n neud? Wel, adnod 17, wrth iddo fynd i'w daith, chredodd rhyw ddyn ato a ffynlunio i flaen, a gofyn iddo, athro da, beth anaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Chi'n gweld, mae'n cwestiwn diddorol yn dydy. Cwestiwn lle, mae o wedi bod yn chwilio am hopman. A be mae'n chwilio amdan? Wel, mae'r cwestiwn yma'n dangos i'w ddeheuad dyfna fo. Mae'n dangos yn ni fod o'n chwilio amdan y ffordd yna i bywyd tragwyddol. A dwi wedi tyfu fyny yn clywed y stori yma fy hun. A wastad i meddwl fod hwn yn sôn amdan sut allai gael bywyd yn y nefoedd. Sut allai gael i'r bywyd tragwyddol yna. Ac yn sicr mae'r cwestiwn yna yma gan y dyn. Ond hefyd mae rhaid i ni stopio meiliad a sylweddoli pan mae'r Beibl yn sôn amdan yr syniad yma o fywyd tragwyddol, pan mae'r dyn yn gofyn beth anaf i etifeddu bywyd tragwyddol, mae'n gofyn am rhywbeth mwy hyd yn oed na just sut allai fyw yn y nefoedd. Mae o'n gofyn sut allai ffeindio bywyd go iawn. Rwan yma ar y ddaear, mae'n gofyn amdan sut allai ddod â hyd i'r bywyd da yna. Y bywyd yna o ansawdd, y bywyd yna sydd ddim yn gadael fi ar diwedd y dydd yn teimlo'n wag, ond y bywyd yna sydd yn fy llenwi a sydd yn deud beth bynnag sy'n mynd ymlaen y bywyd. Dwi'n gwybod fod gennau rhywbeth go iawn i fyw amdano. Lle mae'r bywyd yna i'w gael? A dyna be mae'r dyn yma wedi bod yn neud trwy fywyd. Mae'n amlwg, mae o wedi bod yn ceisio amdano fo. Mae wedi cael yr popeth mae'r byd yn gallu cynnig iddo. Ond eto, dyma fo ar ei luniau yn deud dwi dal heb ddod o hyd i'r hyn dwi'n chwilio amdano. A rwan, falle bod ni erioed i ffeindio'n hunain yn actually deud rhywbeth fel yna yn allan yn uchel. Wrach bod ni erioed i disgyn ar ein gliniau a deud beth a naf i etifeddu bywyd tragwyddol. Ond dwi'n meddwl wrth ni edrych ar bywydau'n hunain ac ar bywydau pobl o'n cwmpas ni. Da ni gyd yn gofyn y cwestiwn yna, dydan? Da ni gyd rhywsut mewn rhyw ffordd yn gofyn y cwestiwn yna. Beth a naf? Beth a naf i gael i'r bywyd da yma? Chi mond gofyn mynd ar tudalen Instagram rhywun i sylweddoli, dyna'n union da ni'n trio wneud, ynddo? Da ni'n trio dangos i'r byd fod ni wedi dod o hyd i'r bywyd da. A felly da ni'n dangos y gorau o'n bywydau ni. Ond go iawn, tu ôl y cyfan, da ni'n sylweddoli, o ddim really yn real na di. Da ni ddim go iawn wedi dod o hyd i'r bywyd da. Dim ots pa mor dda mae'n tudalen Instagram a'n filters ni yn edrych fel. Da ni gyd rhyw ffordd neu gilydd yn chwilio am ateb i'r cwestiwn yma. A felly sut mae Iesu'n ymateb? Be mae o yn wneud yn ymateb i'r dyn yma? Wel, o'n i mewn o rhywbeth diddorol yn adnod 21. Pan mae Iesu'n edrych ar y dyn, ni'n gweld yma, edrychodd arno ac fe'i hoffodd. Ni mae hwnna'n ddiddorol. A dwi wedi sbio yn yr cyfeithiadau i gyd yn Gymraeg, Beibl William Morgan, Cymraeg Newydd a Beibl Net, ond nhw gyd yn deud i'r gair hoffi yma. Ond dwi'n teimlo mae'r gair hoffi yma rili yn rhoi be mae Iesu yn deimlo tuag at y dyn yn fama. Da ni'n gweld yn Saesneg yn fama, Jesus looked at him and loved him. Pan mae Iesu yn edrych arno,
Dyna di'r peth fwyaf natural, fwyaf instinctif mae o'n teimlo pan mae'n gweld y dyn. Mae o'n teimlo cariad tuag ato. Mae galon o yn mynd allan at yr dyn yma sy'n amlwg ar ei luniau yn chwilio am rhywbeth mwy. A rwan, dwi'n meddwl mae yna rhywbeth pwysig ni glywed heno yma. Os da ni mewn lle tebyg, os da ni'n ffeindio'n hynny yn teimlo yr angen yna am rhywbeth mwy, os da ni wedi bod yn chwilio ac yn chwilio ac yn gweithio am y bywyd dan, ond eto ddim yn teimlo bod ni yn mesur fyny neu wedi cyrraedd yna. A rwan, os da ni'n poeni sut bysa Duw yn ymateb iddyn ni, os da ni finally yn deud, dwi'n mynd i droi ato chdi, a gofyn i chdi beth anaf. Da ni'n poeni sut bysa Duw yn ymateb, o beth da ni'n weld yn Iesu ydy. I rai yna sydd yn troi ato fo, ar ei gliniau, heb dim byd arall i'w roi, ydy mae'n edrych arno ni a mae'n ein caru ni. Mae galon o'n gyntaf yn mynd allan, a dyna ydy'r peth fwyaf naturiol iddo fo. Da ni'n gweld Duw fel yna, a dyna'n golwg ni o Duw. Os dwi'n onest, ddim yn aml iawn hwnna di'n golwg fi o Dduw yn gyntaf. Yn aml iawn, dwi'n meddwl, mae rhaid i fi trio mesur fyny cyn i fi gyrraedd ato Dduw, cyn i fi fynd ato fo ar yngluniau. Ond be dyn ni'n weld yn fama, be dyn ni'n weld trwy stori cyfan y Beibl, y ffordd mae Duw isio ni i weld o, y ffordd mae'n datgelu hun yn gyntaf, ydy fel yr un sydd yn caru. Cariad ydy o, a mae'n ni'n caru ni ble bynnag ydyn ni arni y mywyd. A mewn respons i'r cariad yna, be mae'n neud? Wel, dy ddim jyst yn edrych arno, ond mae o wedyn yn ei wahodd ond ydy. A ni'n gweld o'n deud yn adnod 21, un peth sy'n eisiau yn ots. Dos, gwerth y cwpl sy'n gennyt a dyro i'r trodion a chei drysor yn y nef a thyrd canlyn fi. Dyna ydy'r gwahoddiad gan Iesu i'r dyn yma sy'n edrych am bywyd go iawn. Mae'n deud, ti wedi dod i'r lle iawn. Ti wedi bod yn chwilio, dwi'n gwybod, ond dyma chdi rwan. Os ti'n chwilio am bywyd go iawn, mae i'w gael fan yma. Tyrd canlyn fi, tyrd dilyn fi, mae Iesu'n deud, a na i roi'r bywyd yna ti'n chwilio amdano. Ond ydyn ni'n sylwi yn y gwahoddiad, mae yna hefyd rybydd yn does. Mae yna gwahoddiad, ond mae'n deud, mae yna gost. Mae'n deud, cyn dilyn fi, mae rhaid rhoid fyny. A felly, beth ni'n weld ydy, os da ni yma hen yma ar ein gliniau, mae yna gwahoddiad, ond hefyd mae rhaid ni glywed fod yna rhybydd iddyn ni. Mae yna rhybydd i'r gyfoethog yma. Ni'n gweld y fam yn dydy, pe mae'r dyn yn gofyn i Iesu beth anaf, mae Iesu'n dechrau trwy deud yn dydy, wel, ti'n gwybod y gorchmynion, a mae'n mynd ati i restru rhai o'r gorchmynion yna. A be mae'r dyn yn ymateb efo, adnod 20, mae'n deud, athro, rwyf wedi'r cadw rhain i gyd o'm ieuenctid. Rwan, dwi'n bod, mae hwnna'n rhywbeth rhyfeddol iddo fo deud yn dydy. Eitha hyderus iddo fo hefyd deud bod hwn yn rhywbeth mae o wedi i'w gadw. Ond o'n i'n meddwl fwy diddorol na hyn o'r ymateb y dyn ydy ymateb Iesu. Iesu, diolch yn dadlau, na di? Diolch yn trio deud, well, actually, dwi'n cofio'r adeg yma lle, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl nes di wrach deud celwydd chdi bach. Dwi'n meddwl wrach nes di twyllio ychydig yn fama. Iesu, diolch yn ymateb fel yna, di. Ddim dyna be mae'n neud. Diolch ddim yn dadla ar dyn o gwbl, oherwydd dwi'n meddwl mae hwn yn hollol fwriadol gan Iesu. Mae'n trio cyfarthrebu pwynt mor bwysig iddyn ni i fama. Be mae'n trio deud ydy? Dwi'n yma i trio dadle amdan dy berfformiad di, amdan dy ymddygiad di. Mae Iesu'n trio gwneud pwynt gymaint mwy. A mae Marc sydd yn nodi'r hanes yma, dwi'n meddwl yn trio dangos i ni, bod hwn yn ddyn cymharol dda. Diolch yn trio lladd ar y dyn. Mae Iesu'n in respons i be mae'r dyn wedi deud yn ei garu fo'n, yn hoffi fo'n fawr. Mae Marc yn trio dangos ni bod hwn yn dyn, cyfoethog, ond fod o'n dyn genuinely reit da. Mae o wedi byw bywyd eitha da. A mae'r dyn yma'n deud, dwi yn gyfoethog, a mae lot o bobl yn meddwl, mae'r unig ffordd i ni gael gyfoeth ydy trwy wrach cymaint mantais o bobl, ydy trwy, twyllio a cael o flaen eraill. Ond yn fama'n amlwg, mae'r dyn yn dweud, dwi heb di wneud yna. Dwi heb di twyllio, dwi heb di cymryd mantais. Ond eto, be da ni'n weld ydy, mae Iesu'n trio dangos rhywbeth gymaint mwy na just newid ymddygiad sydd arno fo i gael y bywyd go iawn yma.
Mae'n trio dangos gwir cyflwr dyn. Mae'n trio actually finally cael o dan yr arwyneb a dangos iddo fo fod o dal i chwilio am be mae'n edrych amdano oherwydd bod o heb dod i sylweddoli be ydyw angen fwyaf o. A mae'n gofyn y cwestiwn yna, dydy. Mae'n swnio chydig bach yn harsh, mae'n gofyn ohono fo. Gwerth y cwbl sy'n gennyt a dyro i'r todlon a chi drysor yn y nef. Ond sut mae'r dyn yn ymateb? Adnod 22, wel, cymylodd ei wedd ar y gair ac aeth ymaith yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddianna lawer. Mae'n mynd i ffwrdd yn drist. Hyd yn hyn, mae wedi bod yn gwneud pob dim yn iawn. Mae wedi dod ato Iesu. Mae wedi deud, dwi dal heb di dod o hyd i'r hyn dwi'n chwilio amdano. Mae Iesu'n edrych arno, mae'n ei garu fo. Mae'n ei wahodd o, mae'n deud tyrd i'r un ar dyluniau, tyrd a dilyn fi. Rho fyny yr cyfoeth yma a tyrd a dilyn fi. Ond eto, mynd i ffwrdd yn drist, yn siomedig. Cymylodd ei wedd ar y gair. Pam? Da ni'n gweld yn y stori yn dydyn, oherwydd roedd o'n berchen meddianna lawer. Ni'n gweld yma, dydy, Iesu, di o ddim amdan behaviour management. Di o ddim amdan deud, wel, y bywyd go iawn, mae'n rili lawr i'r good and bad scales. Mae amdan trio greu digon o dda i balansio y drwg. Na, mae Iesu amdan rhywbeth gymaint mwy. Rhywbeth gymaint ddymach, rhywbeth yr bywyd sy'n gweithio yna all barhau. Mae Iesu'n deud i hynna fod yn rhywbeth sy'n eiddo ni, mae rhaid i'n hangen dyfna cael i'w gyfarfod. Mae rhaid sortio y problem mwyaf. A felly tragedi'r stori ydy fod y dyn i mynd yn ffwrdd yn siomedig. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni yn gweld hynna, bod Iesu fama yn trio dangos enghraifft iddyn ni o be mae'n edrych fel i gael y bywyd tragweddol, yr bywyd yma o ansawdd. A be mae'n edrych fel yn gyntaf, mae angen iddyn ni brofi yr poen yna o gyfri y gost. Mae Iesu'n trio dangos i ni fod angen mynd o dan yr arwyneb. A union fel dyn ni'n gweld, a mae'n Hardy yn ddoctor yn GP, a felly mae so'n gallu dweud yn gymaint gwell, ond mae o'n gwybod i drin os oes gennym ni problem oedd i fewn o bod angen llawdriniaeth. Yn gyntaf, mae rhaid mynd trwy'r broses poenus yna, surgeon cael y scalpel yn does, a agor fyny'r croen a'r cnawd, iddyn nhw gael at y problem sydd yno, a i ddelio ddo fo, i wneud o'n iach unwaith eto. Pan mae Iesu yn gofyn i'r dyn yma i werthu'r cwbl ganddo fo, dyma fo yn cymryd y scalpel, dyma fo yn trio dangos, mae ganddo chdi angen gymaint mwy na just yr hyn sydd ar yr arwyneb. A be di hwnna? O, da ni'n gweld, di o methu rhoi fyny ei gyfaith. Fod o ddim yn neud o'n hapus, fod o yma ar ei luniau, fod o heb dod o hyd i'r hyn mae'n edrych amdano, di o dal methu rhoi do fyny. A pam? Wel, oherwydd yn y diwedd, mae gariad am ei gyfaith yn fwy na'i gariad fo am Duw. A be da ni'n gweld wedyn ydy, wel, dwi'n meddwl da ni'n gweld ymateb hollol realistig y disgyblion. A rili, os da ni'n deall beth sy'n mynd ymlaen yn stori yma, dylse fod ein ymateb ni. Adnod 24, be di ymateb y disgyblion dyma nhw? Syfdanwyd y disgyblion gan eiriau. Ond meddai Iesu wrthynt drachefn, blant mor anodd yw mynd i mewn i deyrnas Dduw. A mae'n haws i gamel fynd trwy graen nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Duw. Maen nhw wedi syfdanu. Maen nhw'n dechrau meddwl i hunain yn dydyn. Oes obaith. Oes obaith felly. A mae Iesu yn rhoi y darlun yma sydd yn eitha punchy os da ni actually dechrau deall be mae'n trio dangos iddyn ni. Mae Iesu'n deud, ydych chi'n gwybod yr camel? Ac ar y pryd, a dwi'n siŵr os mae'n rhaid i chi wedi cael y profiad o fynd ar reid camel, dwi erioed wedi, ond dwi'n meddwl y myd Iesu o'n i'n darllen, mae dyma oedd ar ni fel fwyaf oedd i'w gael. Maen nhw'n glampo bethau rili yn dydyn. Mae Iesu'n deud, dychmygwch y peth mwyaf da ni'n gwybod amdano, a wedyn y crau nodwydd yna, y peth lleia da ni'n gwybod amdano. Dychmygwch heina dau wrth ei gilydd, a mae'n deud mae'n haws i'r gamel yna fynd trwy'r peth hollol tiny amhosib yma, nag i rywun gyfoethog
mynd i mewn i deyrnas ddiw. Mae Iesu bron iawn fel bod o'n deud, does dim siawns o gwbl, nac oes? Mae o'n hollol amhosib. Chi'n gweld Iesu, diolch yn chwarae gwmpas na, mae o reit punchy, mae o reit in your face pryd mae o yn siarad a'i ddisgyblion, a mae o'n trio wneud hynna herwydd, dio ddim yn chwarae gwmpas pan mae'n dod i'r gwahoddiad yma i bywyd go iawn. Mae o'n gwybod fod y rhybudd yma'n bwysig iddo ni glywed. A mae'n bwysig nodi yn dydy, achos pan da ni'n darllen hwn, da ni weithiau gallu meddwl, wel, a dwi'n bod amdano chi yng Nghymru yn aml iawn, da ni'n meddwl amdano'n hynny yn gobeithio gan, does ddim upper class yng Nghymru yn byd fel na, ond actually, os da ni'n realistig, o gwmpas ein byd a dros hanes ein byd ni, mae lot o gyfoeth ganddo ni, a felly mae Iesu yn deud fod yr cyfoethog fod ni yn cael ein cynnwys yn hwn, ond mae'n bwysig nodi yn dydy, dio ddim yn lladd ar y cyfoethog chwaith. Mae weithiau yn aml iawn, da ni'n gallu troi hwn yn rhywbeth neges ddim amdano'n hynny, ond mae'n bwysig i ni ddeud, actually, ddim y pwynt ydy lladd ar y cyfoethog. Ac os mae hynna bysa fo'n neud, wel, bysa Iesu'n lladd ar lot o ffigurau fwyaf yr Hen Testament. Mi oedd yna gyfoeth gan pobl yn yr Hen Testament. Mae'r Beibl hyn oed yn annog i ni'n dydy. Mae'r Beibl yn deud bod ni weithio'n galed, bod ni weithio'n dda, bod ni greu gyfoeth mwyn iddyn ni fod a gwneud da yn ein byd ni. Felly, be mae Iesu'n deud ydy, ddim cyfoeth ydy'r problem, ond be all cyfoeth wneud i ni. A be ydy problem cyfoeth? Be mae cyfoeth yn gallu gwneud iddyn ni? Mae medru'n dallu ni, dydy, rhag gweld be sydd go iawn o bwys. Mae'n gallu dallu ni rhag gweld be sydd fwyaf bwysig yn bywyd. Y fwyaf arian da ni efo, y fwyaf da ni'n teimlo sydd ganddo ni i golli ar lleia o angen da ni'n meddwl sydd gyda ni. O'n i'n darllen, jyst wrth paratoi y sgwrs yma, just quote bach gan diwynyddur o'r enw fi neu Samuel, o'n i'n meddwl o hwn jyst yn ffordd mor dda o disgrifio her cyfoeth iddyn ni. Dyma be mae o'n deud, wealthy people are not free to help the poor because they believe they need all their wealth to ensure their own security. If such a person is counseled to share with the poor, the real hurdle they must overcome is anxiety about their security. Chi'n gallu rhannu hwnna? Chi'n gwybod be ydi o? I deimlo'r anxiety yna, bron iawn y self-centered fear yna pan mae'n dod i'n cyfoeth ni. Dwi'n mynd really neud sens yn dydi, yr logic bysa o fwyaf sydd ganddo ni, y lleia sy'n ni'n poeni, really. Ond dyma be mae fi neu Samuel yn dweud, dwi'n meddwl dyma ydi patrwm bywyd ydi, yn aml iawn, y fwyaf sydd ganddo ni. Y fwyaf wedyn da ni'n poeni. Be da ni'n gweld ydy, mae cyfoeth yn gaddo lot, ond mae'n rhoi cynlleied yn ôl iddyn ni. Mae'n gaddo rhyddid, ond actually mae'n rhoi y gwrthwyneb. Mae'n cadw ni yn gaeth i ofyn. A felly dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni siarad am arian, a dwi'n gwybod weithiau mae'n anodd i ni glywed negeseuon fel yma, ond mae'n bwysig i ni fod yn real, ac mae hwn yn strygl, mae gymaint yn ei hefo. Dwi'n gwybod fy hun, yr temptasiwn yna i droi fewn arni hynny, i deimlo'r ofn yna pan mae'n dod i'n meddiannau ni, ac pan mae'n dod i roi. A da ni'n aml iawn, oherwydd ein cyfoeth, yn gallu dod mor gyfforddus, bod ni wedyn yn anghofio Duw yn y cyfan. Dwi'n meddwl mae'n bwysig bod ni'n jyst wneud yr side note yna'n sydyn iawn. Pam fod yr eglwys ar hyn o bryd yn ni'n gweld yn ffynnu ledled y byd? Mae'n ardaloedd yn Africa, yn De America, yn Asia. Pam fod fath, as in tan yn Lledaenu, fod yr efengil yn cytiog yn trawsffurfio bwyda ac yn ei miloedd. Pam? Dwi'n meddwl mae yna pwynt yma mae'n does, lle mae cyfoeth yn gallu dallu. Mae bod yn gyfforddus yn gallu stopio ni rhag gweld ein hangen ag anghofio Duw. Mae'r tlawd yn gallu dysgu ni gymaint yn dydyn. Mae'r tlawd yn gallu dangos iddyn ni. Mae Duw yn y diwedd, dim ots faint ganddo ni. Duw sydd o bwys go iawn. A felly os di hyn yn broblem ni, os da ni'n hollol onest ac yn deud, dwi'n gwybod beth yw i teimlo yr anxiety yna. Dwi'n gwybod beth yw i gael yr ofna pan mae'n dod i'n meddiannau, pan mae'n dod i'n hyfoethi. Chybod be, mae'r Beibl yn siarad mewn ffordd hollol ymarferol, mewn ffordd hollol ddoeth, ond hefyd mewn ffordd hollol radical pan mae'n dod i arian. Os da ni'n stryglo, hwn di'r antidote iawn, mor syml, ond eto gymaint o her.
Be mae'r Beibl yn dweud? Rhowch o ffwrdd. Rhowch o ffwrdd ydy be mae'r Beibl yn dweud. A felly os da ni angen clywed hynna heddiw yma, mae Iesu yn dweud, please peidiwch â gadael yr hyn sydd gyda chi, yr meddiannau, yr bywyd cyfforddus, stopio ar chi rhag gweld be sydd fwyaf bwysig. Ond mae hefyd yn bwysig i ni glywed yn dydy, fod hwn ddim, just yn rhybudd am gyfoeth, ond fod yr cyfoeth y dyn yma yn cynrychioli lot o bethau. Mae gallu bod yn rhywbeth sydd yn achosi ni i anghofio am Duw, a mae hynna'n gallu bod yn gymaint o bethau'n bywyd, yn does? Unrhyw beth sydd da ni'n ei garu yn fwy na da ni'n caru Duw. Dwi'n siŵr beth dio iddo chi, falle gyrfa dio. Falle teulu dio, falle ffrindiau, falle poeni am barn eraill amdano ni, falle ceisio llwyddiant, falle rhyw beth bynnag ydi o perthynas. Beth bynnag ydi o, di hyn ddim yn pethau drwg yn ei hunain adyn, ond be da ni'n gweld ydi, dyn nhw methu rhoi'r hyn da ni'n chwilio amdano. Ond yn aml iawn da ni'n methu chwaith rhoid nhw fyny. A dyna pam fod rhybudd Iesu i'r dyn ifanc fod yn rhybudd iddyn ni, ond hefyd yn hynna, wrth ni weld y dyn yn mynd i ffwrdd yn siomedig, da ni fod i glywed gwahoddiad Iesu. Da ni fod i sylweddoli allai fel y camel yna byth mynd trwy grau y nodwydd. Ond mae yna obaith. Chi'n gweld yn adnod 26, dyma be mae'r disgyblion yn deud yn ymateb i geiriau Iesu. Maen nhw'n synnu fwy byth. So nhw wedi synnu yn barod efo stori yn gweld yr dyn ifanc cyfoethog yn mynd i ffwrdd. Maen nhw'n synnu fwy byth ar ôl geiriau Iesu. A be maen nhw'n deud i'w gilydd? Pwy yntau all gael ei achub? Oes gobaith i unrhyw un gael ei achub felly, mae Beibl yn et yn ei gyfieithu fo i ddeud. Oes gobaith i unrhyw un. Oes gobaith i'w gael, achos os di'r dyn yma maen nhw'n deud, methu cyrraedd yna, wel, pa obaith sydd yna i ni? A dyna ydy, dwi'n meddwl, tensiwn mawr y Beibl. Dwi'n meddwl, dyna ydy tensiwn mawr ein bywydau ni, ynde? Ni'n gweld fyna Duw sydd yn ein caru, Duw sydd wedi'n creu ni, yr bydysawd cyfan yma, allan o'r gariad yna, ond be da ni'n weld ydy bod ni gyd i troi ffwrdd. Bod ni gyd wedi troi'r pethau yna a di deud bod ni'n caru pethau yn fwy na di'n caru y creawdwr ei hun. A trwy wneud hynna, da ni'n gwrthod bywyd go iawn, dydan? Yr hyn da ni'n chwilio amdano, a wedi greu amdano, da ni yn ei wrthod. Da ni'n dewis pethau drost Duw ei hun. A felly, oes unrhyw obaith iddo ni. Wel, mae Iesu yn ymateb yn adnod 27 gan deud hyn. Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion y mae'n amhosib, ond nid gyda Duw. Y mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Mae yna obaith oherwydd mae Duw yn gallu. Mae gyd yn dibynnu lle da ni'n edrych arno. Lle da ni'n edrych i ffeindio'r bywyd go iawn. Edrych i ddyn, edrych i'n hunain, edrych i'n byd ni. A mae'r beth yn gwbl amhosib. Mi fyddwn ni'n parhau i chwilio a beth yn dod o hyd i'r hyn da ni'n chwilio amdano. Ond os da ni'n edrych yn y lle iawn, a be mae Iesu'n deud yn fama ydy, edrych i fi, edrych i Dduw, mae o yn gallu. Yr amhosib, a be ydy'r amhosib yna? Yr crau nodwydd a'r camel, Iesu ydy'r un sy'n gwneud ffordd. Iesu ydy'r un sydd yn dod ar ein hola ni ein bod wedi cerdded i ffwrdd yn siomedig. Fod rhai ni hyn oed heno ma wrach dal i fod yn cerdded i ffwrdd yn siomedig. Duw, diolch yn rhoi fyny arno ni. Mae o'n dod ar ein hola ni a mae o'n dod i ddeud, dwi'n mynd i agor y crau nodwydd yna. Dwi yn mynd i wneud ffordd yn ôl iddo chi. A sut mae'n neud yna? Mae'n neud yna yn i'w fab ond ydy, yn Iesu. Duw yn dod lawr. Ac i fod o yn gyfoethog, Iesu ydy'r gwir dyn cyfoethog, dyna dyn ni'n gweld yn yr un fwyaf gyfoethog, yn dod lawr i'n byd ni, ac yn gwneud ei hun yn dlawd ein mwyn ni. Dyna be mae Paul yn deud yn 2 Corinthiaid 8-9, ynddo? Mae Iesu wedi dod fel i ni ddod yn gyfoethog drwy ei dlodi ef. So pa mae Iesu yn cael ei wynebu ar dewis,
Yr un dewis mae'r dyn ifanc cyfoethog yn i'w gael. Mae Iesu'n dewis yn gywir. Mae Iesu'n dewis rhoi ei hun yn lle edrych ar ôl ei hun, yn dydy? Mae'r dyn methu rhoi fyny ei gyfoeth achos mae'n poeni amdani ei hun ormod. Mae Iesu yn rhoi ei hun yn llwyr. A felly pan da ni ar ein gliniau, a wrth i ni gloi hen yma, da ni angen unwaith eto jyst dod nôl i'r cwestiwn yna, sut da ni, lle da ni arni ar hyn o bryd? Os da ni yma ar ein gliniau, di bod yn chwilio, yn gweithio, yn gofyn y cwestiwn yna beth a naf, ond eto byth yn dod o hyd i'r ateb. Dim ots pa mor ddofn a dywyll ydy'r pwll na da ni ynddi. Mae rhaid i ni glywed hyn yma. Mae yna obaith. Mae yna obaith oherwydd mae Duw yn gallu. Yr hemyn yna yma i ni waredwr. Mae yna achubwr. Mae yna berson mewn hanes sydd wedi gwneud yn iawn yr hyn da ni wedi gwneud o'i le. Am felly, hen yma, dwi yn gweddio. Os da ni ar ein gliniau, dwi'n mynd deud fod ein sefyllfa allanol ni'n mynd i newid unrhyw taim sŵn, ond be dwi yn trio deud ydy, yng nghanol y cyfan, mae yna obaith pan da ni'n edrych i'r lle iawn. Yr lle iawn yna ydy'r Iesu, yr un sydd yn gallu. Ac wrth gloi, a dwi'n bos, da chi wedi dod ar draws yr cyfres yma ar S4C, ond i methu rili ddod a rhannu efo chi heb sôn amdan ysgol ni ar S4C. Dwi'n siŵr os yna i chi wedi dod ar draws y cyfres yma, ysgol ni, maen nhw wedi bod yn ysgol Moelwyn yn blaena yn ddiweddar, cyn fy amser i, sy'n eisiau cael cweit ffitro yn yr drama. Ond mae'r cameras wedi bod fewn yn dilyn siwrne y plant. Mae o werth i gwylio, mae'n dipyn antur. Dwi'n cael gweithio efo rhai yn nhw hefyd, a maen nhw'n briliant. Plug bach i ysgol ni. Ond dwi'n sôn amdano oherwydd nes i gael yn haro gan geiriau, actually. Boi'r enw Dan Bell sy'n gweithio yn yr ysgol fod i pennaeth yr gwaith cynhwysol da ni'n neud yn yr ysgol. A mae o'n deud hyn yn y gyfres. Mae'n deud hyn i'r plant. Da ni yma iddo chi. Dim ots be da chi'n ei wneud, da ni'n mynd i fod yna iddo chi. Fedrach chi ddim cael gwared ohono ni. Da ni yma i aros. A rwan dwi'n cofio clywed y geiriau am y tro cyntaf, jyst meddwl i fy hun, wel yn gyntaf, do'n nhw'n rili swnio'r profiad nes i gael yn ysgol efo yn athrawon ni, ond o'n i'n rhyfeddu, achos pan o'n i'n clywed geiriau dan, o'n i jyst yn clywed geiriau Iesu fwy na dim yn fanna. Fod Iesu i'w hun yn deud iddyn ni, yn debyg i'r plant yn yr ysgol, dyma da ni fel, da ni wedi gwneud dewisiadau gwael, da ni yn brifo Duw yr un ffordd mae plant yn aml iawn di brifo yr athrawon ac yn parhau i gadael nhw lawr ar y decar chi'n gweld yna yn y gyfres. Ond be da ni'n weld ydy, fod Iesu, oherwydd mae wedi gwneud yr amhosib mae o'n gallu deud, da ni'n mynd i roi fyny arna chi. Dwi ddim yn mynd i roi fyny, dwi yma i aros hyd y diwedd. Felly trowch yn ôl ato fi, dyma di'n gwahoddiad Iesu. Trowch yn ôl ato fi. A fe na i rhoi yr hyn dych chi'n chwilio amdano. Na i weddio wrth i ni gloi yn fama. Arglwydd Dduw, da ni yn diolch i ti am dy fab Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti am yr adeg yna mewn hanes pan nes ti ddod fewn i'n byd ni. Nes ti ddim aros ar y tu allan. Nes ti ddim jyst gadael ni yn ein mes, ond be nes ti wneud Duw? Oherwydd pwy wyt ti, oherwydd mae cariad ydy'r peth fwyaf naturiol amdano ti, oherwydd tosturi a gras ydy'r hyn sydd yn dod fwyaf allan o'n chdi, nes ti ddod lawr i'n byd ni. Nes ti adael y cyfoeth yna, nes ti roi o gyd i fyny. Pam? Er mwyn dod â ni nôl at chdi, er mwyn gwneud ffordd i'r rhai sydd wedi gwneud cwbl mes, i'r rhai sydd wedi dewis yn wael, i'r rhai sydd yn cerdded i ffwrdd yn siomedig, ti wedi dod ar ein hola ni a wedi gwneud ffordd trwy y groes. A felly Arglwydd, dwi jyst yn gweddio heno ma. Falle bod ni mewn lle da ni falle erioed wedi dod ato chdi.
di cydnabod yn ei hangen, di deud, dwi wedi bod yn chwilio ac yn chwilio, yn gwneud ac yn gwneud, ond byth di dod o hyd i'r hyn dwi'n chwilio amdano. Ni'n gweddio heno mae Iesu. O, ni di derbyn ni fel yr ydyn ni. Ni di asgoffa ni fod yn albaith pan da ni'n edrych iddo ti, pan da ni'n trystio ynddo chdi. Llytyrd a falle am y tro cynta llenwi ni ar bywyd yna sydd yn para go iawn. A hefyd arglwy'n gweddio dros rhain i heno yma sydd wedi fod yn dilyn chdi am flynyddoedd a falle'n teimlo'n fflat. Falle'n teimlo pwysau a nobaith. Falle'n teimlo yn overwhelmed a cyflwr ein byd mawr a'n byd bach ni. Dwi'n gweddio arglwy'n ni wedi codi'n enaid ni heno yma. Ni wedi codi'n llygaid ni, dim ots pa mor ddofn ein twll ni. Ni wedi codi ein sylw ni a hoelio'r sylw yna arnoch chdi unwaith eto, Iesu. Yr hyn sydd o bwys go iawn, ein bywyd ni, ein craig ni, ein iachawdwriaeth ni, ein gobaith ni. Ia, arglwydd, da ni'n gwybod, da ni mor aml yn colli golwg o'r hyn sydd o bwys. Maddeuad ni pan da ni'n gadael i pethau'n dallu ni, ein cyfoeth ni, arglwydd. Anxiety o gwmpas ein meddiannau ni. Arglwydd, gyrfa, ffrindiau, poeni am barn eraill, beth bynnag ydi o, arglwydd. Da ni'n gweddio heno yma, unwaith eto, na ni adael yr pethau yna wrth roed y groes. Na ni aberthu nhw unwaith eto, gofyn am dyfyddeiant ti, a gofyn i chdi wneud ni yn newydd unwaith eto, yn atgoffa ni, dyfo ti byth am rhoi fyny arno ni. Dyfo ti'n dod ar ein hola ni. Dyfo ti'n ni'n caru ni, a mynd i fod gyda ni hyd y diwedd. Da ni yn dy garu o arglwydd. Ni'n gweddio hynna yn enw Iesu. Amen. Ac i gloi, da ni'n mynd i ganu, emyn allwn bod fwy addast, really, yng Nghyst ei hun. Mae'n obaith i, yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongol fain, mae'n dir môr gryf. Craig yw i mi mewn dŵr athan, ei gariad pyr, ei heddwch mawr, dim ofni mi nac ymdrech nawr, fy nghysur yw, fy oll yn oll, yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i. Crist ei hun, mae'n ngobaith i, yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongol fain, mae'n dir mor gryf, craig yw mi mewn dŵr a than. Ei gariad pyr, ei heddwch mawr, dim ofni mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw, fy oll yn oll, yng nghariad Crist mae'n sicrwydd i. Yng Nghrist ei hun a wisgodd gnawd, llawn derfyn yw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, maint y gwawd gan wyr ei lad. Nes ar y groes bu farw heb, gan lwyr fodlon i llyd y nef, can sloddwyd o bob un bai, yn angau Crist mae'n mywyd i. Rhoi ei gorff dan geiad bedd, nos ddyn llad golein i'r byd, ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist mae'n fyw o hyd, trasau mewn bydd i
buddugoliaeth fri, mae pechod wedi'n gollwng i, fi'n eiddo fe neiddo i fi, ymrhenedigaeth gwaed fy Nghrist. Deuog fi, dim ofn y beth, dyma yw grym sydd yno fi. Mae'n mywyd oll yn eiddo her, Iesu sy'n arwain mi na'n rhydd, na'i ffystriw dyn ac yn fferfawr, fydd wrth o'n hynny lawr, nes daw yn ôl, neu galw i dre, ynghrym fy Nghrist mi safa fi, na'i ffystriw dyn ac uffern fawr, fydd wrth o'n hynny lawr, nes daw yn ôl, neu galw i dre, ynghrym fy Nghrist mi safa fi. Fy nghysur yw fy oll yn oll yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i. Diolch Iesu, diolch am y groes, diolch mai ti yw ein gobaith ni, ac wrth i ni adael heno yma, dyn ni'n gweddio, fyddwn ni'n cerdded yn y gobaith yna, fyddwn ni'n dal gafael i'r gobaith yna, fyddwn ni'n gwybod mai ti yw'n sicrwydd ni, a fod na grym felly pan dyn ni yn sefyll yn hynna. A ni gyd adrodd y fendith a'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fi gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.